Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Andiyazi noba ke bethunani benikhe nayibona le video itrendayo okanye ibitrenda on social media kooFacebook, kooTikTok, kuthiwa ke biseyifikile nakuTwitter. Now nenzekayo ke le couple niyibona apha, umfana lo ebecela ke umtshato kwintombazana, and then ke ngoku koko kucela kwakhe umtshato wambetha ngenqindi apha ebunzi, waqhubekeka ke wayifaka iringi. And then abantu ke babhala ku-comment section ba hayi bo i-proposal enjani nale ebethwa nobethwa umntu lo ucelwa umtshato naye uyavuma, and ke ngoku ubonakala engethukanga untombi, meaning uba inoba yinto ayiqhelileyo lena. And then ke usisi lo befake le video uye wayicima ke le video emveni koba eye wabona ii-comments zabantu. Kodwa ke niyazazi i-monitoring spirits, i-video ikhona iyasirculator. Abantu ke basheka benewari, itrenda i-video, nabantu ababaziyo ke befowuna caba bezama uqonda uba kwenzeka ntoni, befowunela nosisi. So baye ba-live on TikTok babephendula ke imibuzo yabantu bebengakhange balindele uba ivideo ingatrenda ngolu hlobo. So usisi ke lo uye waziphendulela esithi ivideo yena wayifaka engakhange wabona nto irongo, kodwa ke ngoku uyayibona ngoku abantu kuba ke ngoku bethetha. Khanikhe nimamele ke apha kulo live umfana lo ecacisa uba ebembethela ntoni usisi ngenqindi ebunzi emcela umtshato ke phofu. Bengadlali mina. Bengiphuzile, ngimbeka ilo iquphe esiphongweni ngathi wangifebela Sithando. Sizoba nenkinga ngoba I am choosing you out of 1 million and above women. Awukwazi ukuthi mfethu ngithatha sacrifice engaka, ngayeka nina Imi, ngayeka oNozi, ngayeka oDakalo, ngayeka oThembeka, ngakhetha yena bese angibetray. It's unfair. I was beating her. Ahambe uyovula icase weDakalo. Siyabonga Thembeka mfethu. Sicela uhambe ukulive wakho uyobatshela ukuthi bengingamshayi, bengimtshela ukuthi babe ungangifebeli mfethu sengizame kangaka. Ngiyindoda ezamayo, yabo? No, Imi, si right. I don't wanna lie. Hambani yosibopha imatango siyahlukumezana asinankinga. Iyani police station, indaba zama-case bela zisolve police station. Hayi thina sinayo babe. Nantso ke iqupha couple bethunani iziphendulele iyazithethela. Umfana ke lo bebethe intombi ngenqindi ebunzi while ecela umtshato, uyatsho ba ebengadlali yena qha ebegxininisa into yoba angakhe alinge amenzele izinto ezingacacanga ekubeni koba encame amantombazana amaninzi wakhetha yena. Na ukhona ke usisi oyengena naye caba ke obenze ivideo ekuthiwa nguThembeka responding or reacting to le video yabo, wachaza ke ba hayi uyayiva i-explanation yabo but ke bangathi sithanda indaba okanye into zabantu ngoba ibingabo ebebezise ivideo yabo on social media. So xa ubeke into kwi-public platform unika abantu uba babe ne-opinion ngaloo nto yenzekayo kuloo video yakho. So ke bavumile nabo bayibonile ba irongo ibe rongo, kodwa ke umfana waqinisekisa uba akangomntu uhlukumezayo umama okanye intombi ke le athandana naye usamke. Masithembe ke bethunani uba kunjalo, andikwazi ke uyifaka ivideo ndibonisa inqindi lihlala kuye apha ebunzi ngoba uYouTube uzayithatha njenge-content enodlame lowo ayisuse ivideo. Otherwise ndiyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Please share, like and comment. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.